Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä Gagauziya radio televizionu, programma Eni gün hem bän, Natalya Jelezova, herkezini selemneerim. Bu sabaa vakıdını birliktä geçirecez. Programmanın sırasında sizä deyni hazırladık haberleri, kimi nasaatları hem dä musaafirimnän isteerim sizi tanıştırmaa. Kalınız bizimnän, başlêêrız. Bän seni severim, aç gözlerini, ilkyaz gülüşünnän yakma üreemi. Bän seni severim, bak bana dooru, alemä bakêrsın yanımda durup. Bän seni severim, bak bana dooru, alemä bakêrsın yanımda durup. Bän seni severim, inanma deyni, şaat olma isteerim ayol sözünä. Bän seni severim, hepsindän saklı, ne yaptın sän benimnän, çelendi aklım. Bän seni severim, hepsindän saklı, ne yaptın sän benimnän, çelendi aklım. Bän seni severim, bän seni severim, neçin unuttum? Kelebek gibi, kelebek gibi bän ateşä uçtum. Hey, hey, kelebek gibi, kelebek gibi bän ateşä uçtum. Bän seni severim, aç gözlerini, ilkyaz gülüşünnän yakma üreemi. Bän seni severim, bak bana dooru, alemä bakêrsın yanımda durup. Bän seni severim, bak bana dooru, alemä bakêrsın yanımda durup. Severim, severim, bän seni severim. Severim, severim, bän seni severim, bän seni severim. Gagauziya Ana evi turizma sergisindä en ii oldu. Ekonomika hem turizma bakannıı barabar Gagauz sofrası etnoturizma kompleksinnän hem turizma haber merkezinnän pay aldılar Moldexpo sergisindä, neredä gösterdilär küüdä yaşayan gagauzların kulturasını, adetlerini hem imeklerini. Nasıl geçti hazırlanmaklar, nasıl geçti bu gözäl oluş, büün annadacek bizä anılmış Gagauziyada hem dä başka aşırı devletlerdä Gagauz sofrası turistik kompleksin başı Anna Statova. Sabaanız hayırlı olsun, Anna Statova. Sabaa hayırlı olsun. Anna Konstantinovna, nasılsınız? Çok ii, çok sevgi üreemdä var bu gözäl günnerdä. Çok sevindim, ani geldiniz bizä studiyamıza. Bilersiniz, sizinnän açan buluşêrım, herzaman bölä sizi görerim, hem bölä duygular bendä. Siz sanki ölä ipleceklerdän dokuluysunuz, ölä bir içinizdän adetlär, oyunnar, bizim halk türkülär, hepsicii, ne var bizim zenginniimiz Gagauziyada, hepsi var sizin içinizdän. Neredän bu çekiler sizdä, bu gözäl gülüşünüz, bu gözäl bakışınız, nasıl, ani ölä gözäl bir tipiniz var? Teşekkür ederim, çok saa ol, Natalya, bu gözäl lafların. Çoyundan bunu işleerim. Bu Allahtan, Allahtan ölä duudurmuş beni anam, bobam. Ama biz kendimizi o kadar tanımardık, ani biz ölä paalıyız, ölä varız insan Gagauziyada. Ama çıkar, çıkar başka devletlerä, büük, üüsek erlerä, büük festivallerä. Biz başkasından da işideriz bunu, ani Gagauziyada hem paalı bu yaşamakta insan, neredä olmasa. Da insanın ürää, insanın işleri, o zenginnik. Gran-pri, en üüsek ödülü siz kazandınız Gagauziyada. Bu üüsek ödül sizin dä hatırınızdan gerçektän. İkincilär şansora? Da, Gran-pri ikincilär. Nasıl olabilir, nasıl hazırlanmaklar geçiriler, nasıl bölä fikirlär geler sizä, ani en ii olmaa, ani en ii göstermää kendi kulturanızı, en gözäl onu açıklamaa, nasıl? Bän isteerim sölemää hepsinä. Sanêrım, ani herbir gagauz, kim bizi büün siiredecek hem sesleyecek. Hem diil sade gagauzlar, bütün dünnedä. Bütün dünnedä kim görecek bizi. Bän sanêrım, ani onnar bütün ürektän, neredäsä onnarın da duyguları duyulacek. Zerä bu işlär geldi bizä diil bir gün. Biz göreriz bu diplomları, te burada önündä. Biz göreriz bizim işleri, ama onun ardında var çok iş, çok gecä uyumamak, çok çalışmak. Hem diil sade bän, ama bütün aylem, hem bütün benim kollektivim, kiminnän biz çalışêrız, bütün firma Maroy. İsteerim sölemää, ani çekettim açan bän bu işi. Bän kendim agronom, bän учёный agronom. Neylän sade заниматься olmadım bu dünnä üzerindä. Ama açan 13 yıl geeri bän çekettim, açtım ilk salonu, düün salonu Gagauz sofrasında Kongazda. Bän istedim ölä, ani bizim insan pek çalışkan, küüyümüz büük, insan çalışkan. Ama neçin onnar düünü yapêrlar başka erdä, palatkalardan geçer, dışarda zor, zeet, yaamur, yaamış, toz. Kim o vakıt yaşardı, onnar hepsini bulêr. Da bän düşündüm, ani ilk salon olsun Kongazda, bizim aulda. Bän bunu yaptım da, açan açtım bän o salonu, benim fikirimdä vardı hereket, ani bizim gagauz imekleri olsun düün sofrasında. Da bana deerlär, kimä lääzım bu? Şey, hepsi bakêr, suşi olsun, başka imeklär. Biri sana gelmeyecek. Bän isteerim sölemää, paalı benim dostlarım, paalı bizim musaafirlär. Aslaya çıktı. Hepsinizä şükür edeyim, hepsinizä saa ol deyim, kim açtı bu 14 yılın içindä bizim kapularımızı. Da biz büün Gagauziya var nicä hodullansın, herbir gagauz, ani bütün Moldovadan, Jujurleştän, taa Belitsadak, Pridnestrovyedän bizä gelerlär düün yapmaa. Alıp avtobustan da gelerlär. Da onnar bana hepsi deerlär. Onnar же beenmeerlär kuzu imeelerini. Onnar deerlär, koyun imeesi, onda var специфический koku. Nasıl imäk, nasıl yaanı bu, nasıl sofralar sizdä? Yok, hepsi şaşarlar. Da oldu ölä bir iş, bir gün Gagauziya bir kerä dä siirek karışardı Moldova çalışmalarına, Moldova соревнованиялара участвовать etmeer bizim Gagauziya. Pek az vardı, bir-iki restoran, Atlantida çıktı oraya. Da 2016-cı yılda, hiç unutmayacam, kultura bakannıı Marina Semönovna yalvardı beni, Anna Konstantinovna, lääzım, Irina Födorovna söledi, ani Gagauziya çıksın da göstersin Kişinövda, ani var bizim gagauzlar, var gagauz avtonomiyamız. Neredä var nicä biz gösterelim kendimizi? Zaten bizim kulturamızda. Neredä biz gösterelim saaplığımızı? Zaten bizim imeklerimiz, adetlerimiz. Beni annayacek büün sportsmennär, ne kadar onnar çalışêr, açan onnar alêr bir medal. Hem o bayraa kaldırêrlar. O bayraa kaldırêr. Bän sanêrım, ani büün herbir sportsmen, kim çıktı Moldovada, kim Evropada, kim aldı medal, bän onnarı hepsini bilerim. Hepsinin için dä her kerä dua ederim, sevinerim. Onnar beni annayaceklar, ne kadar çalışmak, ani çıkmaa oraya. Te bizim bu kuhnyamızda gagauzskiy, bizim bu gagauz imeklerindä, gagauz adetlerindä hep o. Te bu diplomu almaa deyni, orada çok lääzım üreeni koymaa. Sevgi olmasa, bişey olmayacek. Sevgi işinä olmasa, olmayacek bişey. Ama kultura tarafında, tradiţiya tarafında Orada sevgisiz var nicä olsun sana milionnan, ama sän onu yapamayacan gözäl, o lääzım üreendä duyulsun. Da biz o zaman gittik, saltım, ani biz görsünnär, üürensinnär Gagauziyayı. Da bän dedim o zaman, kim bizi sayacek orada? Orada Kişinövdan restoranına, Starıy Argeyevdan, Ungendan, hepsi. Biz naşey yapêrız orada. Da bilersiniz, bän участвовать ettim da, açan ertesi gün biz geldik evä, getirdik bizim imeeri. Geçti komissiya. Komissiyada vardı bir 10 kişi. Hem Evropadan, hem Moldovadan. Hepsicii оценить ettilär, yaptılar degustaţiya bizim imeklerä. Biz gösterdik, annattım. Da taa bitti, biz gittik evä. Ertesi gün bana açtılar telefonu. Gelärsiniz saat 11-dä, olasınız Moldexpoda. A Moldexpoda, siz bilersiniz, orada göstererlär her ay выставка, naşey var современный, naşey var hem islää, выставка сельского хозяйства, выставка строительства, выставка başka işlär. Ama te olêr bir выставка туризма. Te şindi her yılın с 6 по 9, dört gün международный выставка. Bän bilerim, orayı katıldı Rumıniyadan, Gruziyadan, bütün Moldovadan, hem dä biz dä orayı katıldık. Çok meraklı, ani gerçektän üüsek uurda hazırlanmaklar oldu da, Ales Gagauziya aldı ilk eri, en üüsek ödülü Ales Gagauziya. Bän uzaldayım lafı, söleyim, ani bilsin bizim insan, bu gözäl yortular önümüzdä, bu svetlı günnär gelerlär, da sevinärsiniz da bilärsiniz, ani gagauz sofrasında gagauz imeklär hem ii, hem tatlı, hem dä pek богатый, широкий, колоритный bizim imeklär. Bilärsiniz, herbir gagauz. Da hiçbir kerä dä brakmazsınız bizim imekleri. Uşakları da üüredärsiniz bu bizim bu gözäl imeklärlän, bizim adetlärlän. Çünkü bizim gerçektän bölä adetlerimiz var. Ani bir musaafir gelsin, ne varsa çıkarêrsın, donadêrsın sofrayı da sofraya teklif edersin insanı. O bizim ölä hoduluumuz, girginniimiz. Ani biz varız, ani biz açık canlı insanız. Гостеприимныйız biz. Bu bizdä Natalya, bana çok sorêrlar. Bän söleyim ki, da 16-ncı yılda bizä açan çaardılar, verdilär первое место. Bän şaştım, неужели bizä verdilär, inanmadım buna, ani Moldovada bizä verdilär первое место. Verdilär firma Moroya, bizdä o zaman restorandı, gagauz sofrası yoktu. O yılın İrina Födorovna, isteerim sölemää, ani o zaman gittilär bizim Gagauziyadan Sankt-Peterburga, yaptılar orada forum. Ekonomiskiy agentlär gittilär. Bizim konţert gösterdilär hepsinä, kim bizim uşaklar orada bulunêrlar, kim yaşêêr, bizim gagauzlar orada. 1000 kişi toplandılar. Da İrina Födorovna o zaman dedi: Anna Konstantinovna, ya gösterelim bizim kuhnyamızda. Bän dedim, bu iş yok nicä olsun. O diil almaa mikrofonu da çalmaa. Bizim imeklär, ama orada, saa orada vereceklär. Bän dedim, ani yok nicä bän gideyim. Onnarın suları da, imekleri dä benzämeer bizä. Bütün ay biz hazırlandık, Natalya. No ispolkomda kim dä gitti, hepsi yardımcı oldu taşımaa herbir işimizi. Da biz açan gittik oraya da rezidenţiyada gösterdik bizim imekleri. Povarlar, высшей kategoriya, ani doyurêrlar büün prezidenti Rossiyada, ani doyurêrlar büük padişahları. Yanaşık çalıştık. Da dedi, ani sizin kuhnya gibi yok bir erdä, Anna. O bana verdi pek bir stimul, bir ürek, ani tut bunu, koru bunu, hem git ileri bütün dünneyä. Dooru, dooru. Bän geldim evä da ertesi günü genä oldu bu konkurs, Sat Ulmev o zaman. Var bizdä bu diplomumuz, Sat Ulmev. Da bizim küüyümüz, bizim adetlerimiz, imeklerimiz. O zaman biz genä, ama biz taa geniştän biz uje üürendik. O zaman kultura bakannıı Marina Semönovna aldı ansambli, aldı çalgıcıları, biz gittik. Hem gösterdik bizim kultura çalgıcıları, oyunları, hem dä bizim imekleri. Hiç unutmayacam, yorgun geldik evä. Pek zordu, uyumadık 100 gün. Da açtı telefonu. Bir saat gideyim, yok nicä gideyim, kuvedim yok kalkmaa, diil gitmää. Ne gidecez, bilmeerim, dedilär gitmää. Açan gittik. Dedilär, ani Gran-pri, bunu yok nicä annadayım, nasıl duygular bizim içimizdä vardı, nasıl sevgi. Sevgi diil sade kendimä, hem dä Moroya, hem gagauz sofrasına, ama Gagauziya, Gagauziya, ani bän severim, ani biz severiz. Onun adı büük, o bizim içimizdä. Da açan dedilär Gagauziya, beki çoyu da küstü. Da tutêrım aklımda, o jüri geçip-geçip dattı bizim imekleri dä o kuzu lokmasını. Aldı taa bir kerä, yakışêr mı taa bir kerä datmaa? Bän deerim, naşey bişey beenmedim, çekettim düşünmää. Olmasın bişey, beki tuzlu, beki diil naşey. Taa bir kerä çıkındılar, dattılar onu, bunu. Yok nicä olsun, bölä dadı, bölä yımışak, bölä, bän dä ekspertim dä, taa Şveytsariyadan geldim dä, bän dä bölä dä kuzu imeeli görmedim. Bölä kıyırmaları, bölä kurban bulgurunu. Gittilär onnar, hepsi dattılar, koydular oţenka, gittilär. Da bizä açan verdilär Gran-pri ertesi günü. Bän annadım, ani biz kalktık bir büük basamaa. Biz o basamaa lääzım tutalım da ilerledelim. Allahın yardımınnan bän şükür edeyim bu gözäl gündä, bu büük günnerdä Allaha, ani Mater Božya, ani fikirledi beni. Beki geç, ama sanêrım, ani saalıım varkana geldi bana bu iş, ani açmaa Gagauz sofrasını. Açmaa da göstermää bütün dünneyä bizim adetlerimizi, bizim kilimlerimizi, bizim imeklerimizi, da görsünnär, kim o gagauzlar. Bizdä yok bayır, bizdä yok başka iş. Bizdä var çok beki kötü işlär, ani biz çıkarêrlar bizim başkası üzä. Ama dedim, ya göstereyim bän bizim sarplıımızı da. Prostluk eter ne kadar göstermää. Ya gösterelim, ani bizim gagauzlar var çok akıllı, çok şeremet, çok ii işlär bizä bıraktı analar, bobalar. Te ozaman Gagauz sofrasını açan ilk muzeyi açtım. Sanêrım, ani o bana oldu bir hem sevgili benim proektim bu yaşamakta. Çok işlär biznesindä заниматься oldum, bilersiniz. No bana deyni bu oldu hem büük benim vkladım bu yaşamada. Bän sevinerim, ani ne zaman da olmayacam, bu iş anılacek hem gidecek ileri. Ve bu hem paalı, hem benim aulumda, hem benim küüyümdä, hem dä benim Gagauziyamda. İşiniz, elbetki, ilerleyecek, çünkü yanınızda da gözäl iki kızınız var, onnar da yardımcı olêrlar, hem dä yardım ederlär hep ilerletmää bu gözäl, önemli işi, angısını siz başladınız. Därkän, te ekrannarda gösterersin, nasıl geçärdi bu gözäl günnär. Därkän, bu sergi için gerçektän göstermää gözäl, ama sergiyä kadar çok insanın katkısı var, çok insan katılêr da yardımcı olêr. Kimi nesä fikirlär söleer, bölä mi yapmaa, bölä mi yapmaa. Kim taa yanınızdaydı, kiminnän taa gittiniz bu sergiyä, kim taa yardımcı sizä oldu? Bän isteerim sölemää, Natalya, ani herbir iştä herkez lääzım baş ilerdä gitsin, öbürlär seslesin da hepsi yardımcı olsun. Kimin ne kadar fikir verer, ne kadar Allah vermiş hepsinä. Benim yanımda, bän büün isteerim sölemää, ani benim gözäl kızlarım, benim akıllı uşaklarım, ani çok çalışêrlar, kimäsä canı da acıyêr, ani çok onnarı işä koyêrım, Larisa, Mariana. Ama çok saa ol deerim benim povarlarıma. Benim povarlarım, ani onnar ürektän, Allahtan vergi, Anna Çakir, Lena Statova, starşıy povarım, büünkü gündä onnar burada. Lena, Mariya, Fedora, ani beni brakmadılar hiç. Da gecä-gün saymadılar zaametini, yaptılar imeleri. Biz 20 türlü imää getirdik. Bän isteerim sormaa, gagauzlar biler mi, ani Gagauziyada var 20 türlü imää yapmaa. Bizä sora biraz reţept versiniz. Bütün gecä biz uyumadık da onnarı hepsini, ama onnarı lääzım sıcak ta göstermää. Da bu konkursa biz hazırlandık. Bu pek zor konkurstu. Sanêrım, ani bän daje bilmeerim, nasıl çıkaceydım. Biz lääzımdı, bizi çevirdi Moldexpo, uje biler bizi. Biz yanvarda gösterdik bizim gagauz sofrasını. Oldu o da. Şindi oldu Fabrikat in Moldova, 200 kompaniya vardı. Biz genä karıştık. Hepsi arardı. Ne anda bizim kavurmamız hem gözlememiz. Benim Kiram, benim gidim, deerdi, Konstantinovna, hepsi bekleer seni, gelersin da hep, deer, orada da var kavurma. Aa, gagauz sofrasına emişlär. Da biz açan buraya gittik ki, bizi pek bekledilär, pek sevindilär bizim işimizä, ani biz dä geldik oraya. Bän bilerim sizi, ölä var gagauzlarda bir laf, titiz, pedant. Siz, ani bakêrsınız, hepsicii erleşik olsun. Bu bölä olsun, bölä olsun. Bekim neredä kızêrsınız, bekim nasıl bulêrsınız, bekim zor mu insana sizinnän çalışmaa ya da alıştılar, nesoy annaşabilirsiniz, nesoy sizi duyêrlar, annêêrlar, görerlär. Çünkü bu da hem ii bir taraf, hem dä birazcık bekim zor, çünkü bän bilerim, ani sizdä bu burada lääzım olsun, bu herkez lääzım erindä olsun. Çok dooru sölediniz. Bizdä, bizim kompleksimizdä geldi uje 50 devlettän zeedä kişi. Bän zor söleyecäm büün, neredän gelmedilär. Afrikada, Zimbabvada, Novaya Zelandiyada, Amerikada, Braziliyada, Avstraliyada, Evropada. Bunu lääzım sevinsin herbir gagauz da bilsin, ani bu, onnar neçin geldilär. Bän sorêrım, ne arêêrsınız siz burada? Ne arêêrsınız siz Moldovada, Gagauziyada? Naşey siz burada göreceniz? Biz hepsi alıp da hepsi kaçêr buradan başka erä. Ne gözälliklär. Da onnar söledilär, ani biz geldik buraya binnän kilometra. Biz üürendik, siz, ani varsınız. Nasıl siz bir halk, bir küçük halk savaşêrsınız Moldova içindä burada çalışmaa, göstermää kendinizi. Bu pek zor, ama bu pek faydalı. Biz göreriz, nasıl siz açık ürektäsiniz. Onnar şaşêrlar da deerlär bizä, daje açan Ukrainadan geldilär bizä, açan çeketti bu savaş, dedilär: «Что вы, дем, смотрите на нас так?» Они говорят: «Вы удивительные люди». Дем: «Какие?» «Да вы настоящие». Дем: «Что значит нас-?» Дем: «Мы не такие». Дем, наверно, вот они, onnar bu için gelerlär, ani biz te varız ölä. Bizim dä, bän hep söleerim, ani te nicä sölediniz. Açêr biri bizim kapumuzı, tokadımızı. Ha, buyur sofraya. Biz neçin koyduk gagauz sofrası? Gagauz sofrası o bir sofra, ani hepsimiz toplanêrız. Ani o toplayacek iki dä, üç tä, 10 da kişi bir sofracıkta. Hem aileyi, hem musaafirleri, hem onnar o iyeceklär, bir stakan şarap içeceklär, ama içärkän dä bizim insan dua eder. İlkin bizim hristianstvomuz, bizim inanımız bizi kurtardı herbir taraftan. Büün dä bizim inanımız bizi koruyêr. Bilsin bunu herbir gagauz, hem bu diil laf. Bän söleerim bütün ürektän. Allaha, Mater Bojiya, bän dua ettim gecä-gündüz, onnarsız bän bu işi yapamayaceydım. Bezbelli lääzımdı kimsä yapsın bu işleri. Bän onnara söleerim, ani te biz, onnar beenerlär bizim imeklerimizi. Geldi adam, bän dä Amerikadan, deerim, ne arêêrsın, deer, üç banker. Angliyadan, Amerikadan, a biri dä yaşarmış Buharestta. Onnar üç kavadar nezamansa üürenmişlär. Da onnar her yılın путешествовать edärmişlär. Da ayırmışlar bizi hem Rumıniyayı. Da Moldova gelmiş, demiş, nasıl ölä тюркский язык, православный, görelim biz, kim bunnar. Geldilär, bän deerim, bizim yollar orada prosto Vulkaneş tarafında. Deer, o diil senin probleman. Bän sizlän düştüm baalı uçana, dedi, ani bölä imeklär bizdä Pensilvaniyada yok, bir dä markettä. Bölä tatlı, bölä sıcak insan. Açan girerlär bizim içerlär, hem muzeyä, hem dä Büük-Başa, istämeerlär çıkmaa. Deerlär, nasıl burada, nasıl islää, nasıl atmosfera. Atmosfera, aura da. Bän söleerim, ani te bu gözäl kilimlerdä, te bu gözäl dikiş perdelerdä, orada bizim analarımızın canı, onnarın sevgisi, onnarın elcizleri. Biz onu hepsini koruduk üzdän yıl. Biz onu tertipledik. Bendä var insannar, Matronka, Allah saalıını versin, Monika, Kira, onnar gecä-gündüz onu tertipleerlär. Onu lääzım sevmää, bilmää, erleştirmää nicä lääzım. Siz nicä dediniz, ani bendä olsun herbisi eri erindä, onnar da üürendi. Zor, beki dä arsêêrlar, ama uje bilerlär beni. Bilerlär, ani bölä olmazsa biz bilä çalışmêêrız. Onnar var nicä gitsin başka erä çalışsınnar. Bununnan biz göstereriz bizim sarıplığımızı, biz göstereriz bizim kulturamızı. Getir aklına, Natalya. Çoyu kim siireder, beni aklına getirecek. Var nicä sän ayak kapılan girersin palalar içinä, üstünä. Seni babu süpürgeylän geridän koolacek. Sän var nicä pinärsin krıvadın üstünä, orada ip gerliydi. Dooru, dooru. Krokmalı ter hepsicii. Perdeciklär, paskellär hepsicii. Beki küçük evdä yaşardılar. Bir içerdä yaşardık 10 kişi. Patta da hepsimiz yıkanardık bilä, bir sofrada iyärdik, toplardık da yatardık patta, nicä ştabelän bilä. Ama kırnaklık, paskellär şengeli, aula boyalı, içerlär tertipli. Dezinfekţiya hiç yapardılar. Suvardılar, maylardılar, kireçärdilär. Kış geçti, insan saalık lääzım olsun. A şindi koydular o plastikleri, bekleerlär saalık. Neredän saalık ki? Bizim te bu kırnaklık, bizim te bu tertiplik, bizim гостеприимство, biz te bunu göstereriz bizim dünneyä. Bän isteerim sölemää, te bu diplomu kabletmää deyni bizä verdilär bir büük spisak. Управление экономики ses etti bizä, geldi bizä. Anna Konstantinovna, yalvarêrız, bizimnän barabar gösterelim bizim Gagauziyayı bir общий brendtä. Olsun orada gagauz sofrası, onnar isteerlär. Nasıl bu konkursta istedilär? Onnar istedilär, ani te vardı orada 60 kompaniya, başka devletlär vardı. Ama onnar istedilär te pandemiyanın ardına, ani göstermää Moldovayı. göstermää, Moldovada var çok gözäl erlär. Da turistlär diil zaten Moldovadan, ilkin Moldovadan, ilkin gagauzlar. Ama sora başka devlettän dä gelsinnär bura bizä, görsünnär bizim adetleri. Hem dä gelmişkän idiynän, onnar burada bırakaceklar kendi paralarını, bizim ekonomikamız gidecek ileri. Da bu sıra siftä Министерство культуры yaptı pek çok gözäl. Ani herbir çok rayon sovetleri, çok küülär участвовать etti, çok muzeylär. Da savaştılar, ani birazçık поддержать etmää bu ekonomiskiy agentlii, ani olsun bir premiya da, ani taa çok участвовать etsinnär. Bän çaardım, oldu kısmet, kendim geleyim oraya. Çaardı, bizdä var asoţiaţiya Antri-Mantri, Ассоциация туризма Молдовы. Bän pek çok sevinerim dä, hem dä büünkü sizin bu efirinizdä isteerim sölemää gagauzlara, ani bän ilk Gagauziyadan, kimi aldılar член Ассоциации туризма, oraya zor girmää. Ama onnar bizä çok yardım ederlär, onnar bizä üürederlär, nicä gitmää, onnar bizimnän paylaşêrlar başka devletlerdän, onnar bizä yardımcı olêrlar herbir taraftan. Bän söleerim, ani bu pek büük bir önemli iş. Şindi bizim Ассоциация туризма Moldovadan biz bir ayın içindä gittik Milana, gösterdik Moldovayı, Moldovanın içindä Gagauziya, orada, Avstriya, Venada, bitki oldu, Rumuniyada, Buharestta, üürendilär taa gagauzları. Ne kadar çok üüreneceklär, taa çok bizä geleceklär buraya. Şindi buraya açan çıkmaa, ama verdilär bizä dört sıra da, bän dedim bizim управление ekonomikadan Natalya, ani bän isteerim gitmää nicä Gagauz sofrası. Beni çaardı Moldexpo, çaardı benim semyam, o benim semyam, orada biz varız 30-40 kişi deyim, onnar çaardılar, nasıl bän onnarı bırakayım? Anna Konstantinovna, biz sizlän birliktä olun. Конечно, Gagauziya. Da bän onnara söleerim, biz Gagauziyadan. Biz aldık bizim Kongazdan, bizim Dom kulturadan geldi bizim işçilär, kim sever kulturayı. Onnar da gösterdilär gözäl adetleri. Adetimizi, çünkü bizdä düün, bizim kapu önündä gagauz sofrasında düün biz yapêrız. Hem вообще gagauzlarda hem büük bir yortu o düün. İnsan bekleer uşaanı sıraya koymaa, çaarmaa musaafirlerini, sevinmää komşularını. Hem dä bakmaa adetleri, nasıl geçärdi eveldän, unutmamaa bir şeyleri, bir şeyleri. Da biz gösterdik bizim bu adeti Kongazda, nicä ileri geçärdi. Hem dä lääzım göstermää remeslennikleri. Biz, var bizdä Pötr Nikolaeviç Novakov Çaldıran. Dedim, Pötr Nikolaeviç, o te bu susaklar gözäl. Onnarı, ileri bu susaklardan kim bilmeer, o тыквенный, onun içi boş. Biz de kabaklı ondan imeyecän. Ama ondan ileri yaparmışlar, kesärmişlär dä yaparmışlar çarpak. Onda tutarmışlar şeker, tuz, su, herbir şey. Yok mu su? Bir şey yoktu, suda. Ama даже ana uşaklar çok varmış. Durmamışlar dekrettan şindi 2-3 yıl. 40 gün oldu uşak. Ana alarmış uşaa koltuuna da kıra kazma. Te bu susakta, bilersiniz, ani süt iişimeer. Ölä mi? Ölä. Büünkü gündä lääzım diişelim biz bu gözäl işleri. Büünkü gündä onu unudulêr, var çok başka tarelkalar, başka posudalar. No şindi biz te yapêrız suvenir. Hertürlü Gagauziya, gagauz sofrası, kim ne isteer. Burada biz gösterdi Avdarmadan çok bir gözäl, çalışkan remeslennik gösterdi bizä, yaptı bunu. Nicä fırında insan izmet eder. Çok gözäl. Biz dä bilä küçük, büük suvenirlär satêrız orada bizim gostlerimizä. Bän yardım ederim satmaa onnara bu işlän. Bilersiniz, bän sizä bekim dä sık gitmeerim, ama ne zaman da gideyim, herzaman sizdä bir şeylär olêr, bir şeylär geçiriler. Siz bakêrsınız, gerçektän adetleri sizdä geçirilsinnär. Kolada yortular mı, Eni yıl yortuları mı? Sizä geler gençlär, vardır gördüm, ani küçük uşak, birkaç aylık, o da lülkada salêrlar onu, sade görsünnär, nasıldı bu, nasıl gerçektän bu. Bän gördüm bölä bir kartina, bän sandım, ani o kukla orada, küçük uşak. Ani ana sakınmadı da getirdi kendi uşaanı da, sora da taa büüklär, gençlär, olannar görerlär, nasıl geçirilärdi eveldän hem nasıl şindiyä kadar kalmış bu gözäl yortular. Bu da sizin zaametiniz, bu da sizin bir gözäl işiniz, ani götürersiniz. Natalya, yok nicä annatmaa bu kadar az vakıtta. Sanêrım, ani nasıl olêr bizim aulumuzda. Bizim aul içindä her gün 204 devletin insanı var nicä bulasınız. Biz işleeriz her gün. İlkin işlärdik salt hem cumertesi, pazar, ama şindi işleeriz her gün sabaalendän 9-dan avşamadak. Çünkü insan gelmiş 100 mü, 1000 kilometra mı, senin tokadın kapalıkan gelmeyecek sana bir şey gücendirecän. Ama hepsi geler dä bir istämeer gitmää geeri. Geler dä bir saada da kalêr, bir günä dä, iki günä dä, üç günä dä. Bän savaşêrım onnara göstermää master-klass. Biz onnarı te bak naşı üürederiz. Biz dört gündä naşı gösterdik. Bu konkurs pek, bän çetin sölemää, pek sложныйdı. Zerä lääzımdı bunun hepsini göstermää. Onnar baktılar, nicä bän giiyimliyim, nicä bän annattım. Bu ayırı bir tema. Ne kadar gözäl üstünüzdä rubalar, ne kadar siz onnarı diil ani korudunuz, ama kurtardınız bu rubaları. Bu, ani, bu gözäl, bu meraklı işlär, ani var hem başınızda, hem bu manistalar, hepsi gözäl. İsteerim sölemää, onnar gözäl o için, ani onnar hepsi kalmaa ilerdän. Bu dokunmuş işlär, onnara uje 80, 100 yıl. Babunun çemberi yazılı Ştefanka, bän onu taşıyêrım büün dä taa. Da savaşêrım korumaa te onnar, nicä onnar rubaları da hepsini giidiresin, nicä onnar. Da açan şindi geldi bu komissiya, geçti. Bän umutlanardım, ani bizä düşecek bir, beki bir baaşış. Biz taa çok gittik, ani bizi görsünnär, ani biz varız, ani bizä gelsinnär. Ama gelän-geçän te gelerlär da işidärik: Foarte frumoasă, foarte frumoasă. Ha fotografiya, ha çekelim bir foto, ha çıkalım. Gagauzlar Kişinövda yaşêêr. Uşaklarlan geldilär. Dedilär, biz aldık taksi, açan gördük, ani siz oradaysınız, biz gidelim dä sizi öpelim, deyelim sizä saa ol. Baaşış bizä getirdilär. Çok благодарить ettilär, ani biz ilerlederiz kulturayı. Siz bilersiniz, bu bana verdi taa bir stimul, ani bän dooru yapayım, ani biz lääzım gidelim ileri. Da sora dattılar çok türlü bu imekleri. Biz bu yıl pek gözäl yaptık. Allah verdi fikir. Da düşünüp dä biz hepsini bunu yaptık. Şindi büük oruç. Bän istedim göstermää, ani gagauzlar pek koruyêrlar oruçları hem tradiţiyaları, inanan insan. Da biz bir sofrada gösterdik bizim oruç imelerini. Kallä laana, o ilerki fasulä, bizim sarmaları, bizim turşuları, bizim, neçin biz idik ki boş gözlemä bu oruçta, kabaklı. A büük sofrada da biz gösterdik, ani te şindi yortulara karşı. Allah bizä versin saalık da etişelim gözäl Paskellä. Da Paskellä dä gagauzların sofrası hem bogatı, hem zengin. Herbir babucuk, bän dä söledim, o da annattım. Annattım 20 minut orada hepsini bizim gagauzlarda söledim. Ani herbir insan, hem bän sanêrım, bän dooru söleerim. Bir babucuk, ani yalnız yaşêêr, o da hazırlanêr Paskellä. O da isteer onun sofrasına olsun dolu. O da isteer, kimsä açsın onun kapusunu. Hem bän pek umutlanêrım, ani te bu gözäl günnerdä kimin uşakları yok burada, yabancılar mı açsınnar o kapuyu da, açan gelersin, bizim insan seviner. Bän bunu annattım. Biz bütün kuzu pişirdik, ani bizim insan şindi kuzular genç, fırında pişirdik, onu getirdik. Her türlü imekleri gösterdik, kavurmaları da. Biz gösterdik bizim plaçintalı, plaçinta diil, ama düşemä, lokum, kıyırma, gözlemä. Sora da iki gün benim karılarım, saalık ondan ellerine, gösterdilär master-klass. Da bunnar hepsicii alındı bu oţenka. Gördülär, nicä biz çalışêrız, sordular başkasına, angısı kim, angı rayon, nicä gösterdi. Da biz bildik, bunnar hepsi koydular bal. Taa 200 baladık. Birär-birär topladılar o balları. Ani biz etişelim buraya deyni. Bän sanêrım, ani çoyu da bizi kıskandı, ama naşey yapmaa, biz ölä. Ölä, ölä, sanêrım ki, sizin canınızı kimsä atlatmadı. Ani sizdä ölä, siz kendinizi sportsmennärlän sravnili, kantarladınız, nicä deyim. Çünkü aynı kuvet, ani kuvet, adam çalışêr, hem ii olsun, buradan da siz karı olarak çalışêrsınız, hem komandanız çalışsın, hem dä hem önemli, ani gözellii gösteräsiniz, ani teklif edäsiniz bizä Gagauziya, bu küçük Gagauziyaya gelsin taa çok insan. Bilersiniz, bän sizä isteerim dua etmää, ani sizin sofranız hep bir genişlensin, ani sizin sofranız hep bir dolu olsun, hem dä sizin sofranıza gelsinnär bütün dünneyin gagauzları mı, sıradan mı insannar, kim gelärsä gelsin, görsün sizin köşenizi, bu altın köşenizi, hem dä bizim käämil Gagauziyamızı. Saa olasın, Anna Konstantinovna, taa bir kerä sizi kutlêêrım gözäl bu ödüllän. Bu ödül Gagauziyanın ödülü, nasıl siz bana sölediniz önceliktän. Ama sizin kuvediniznän, hem dä sizin komandanın kuvedindän. İsteerim sizdän gözäl kutlamakları alayım bizim hepsi insannara, çünkü Paskelleyä karşı, Paskelleya günnerinä etiştik. Adamaklar sizdän, sizin kameranız. Bän isteerim sölemää, ani taa bir kerä söleyim, ani pek büük önemli aldık bu diplomu. Aldık onu, ama pek bitki gündä yaptık. Uzatacam sizin efirinizi, ama söleyecäm, ani ilerisi günü var bizdä bir prezident Ассоциации туризма вообще Moldovadan. Yanında girer hepsi oraya, gostiniţalar da, otellär dä, bütün. Da onnarın prezidenti Sergey Manya yaklaştı bana, dedi, ani bän şaşıp da kaldım, nasıl siz insansınız da bän isteerim sizinnän dostluk etmää, taa çok kişi sizä getirmää. Da bitki günü naşey var nicä göstermää da. Benim var büük предложением o zaman. Ani gagauzları taa çok görsünnär, bilsinnär, taa biz buradan çıkmadan. Biz çaardık, bakın, Gruziya bakınından, ani geldilär oraya. Pridnestrovyedan komitet bakınına, Bolgariyadan, Rumıniyadan, hem biz gagauzlar, hem Moldovadan. Te bu büük sofradan görersiniz, oraya geldi посол Bolgariya, te посол Gruziya oturêr bizimnän bilä barabar. Bizim başkanımız geldi bizä, bizä geldi çok. Da biz yaptık master-klass gözlemää. Onnar annayamardılar, ani bu iş, biz ona giydirdik bizim rubalarımıza, bizim çemberlerimizä, yıkadılar ellerini, ileri geçer. Biz hepsini yaptık. Pek gözäl, pek önemli. Da açan biz yaptık da bitkidä oturduk sofraya, da biz stakan şarap döktük, bizim kavurmaları. Onnar dedilär, ani biz çok gördük, çok gezdik. Bizdä yok bu iş. Ama sizin piiniriniz, ani bunun içindä siz var nicä gidärsiniz, французский сыр отдыхает возле ваших брынзы, возле ваших gözlemä. Вы должны подняться ещё выше. Bän dedim, неужели buna aslı? Bän isteerim sölemää, biz o günü yaptık bir gözäl iş, ani biz gösterdik через гагаузов, через Гагаузию, через культуру, ani gagauzlar миролюбивый insan. Gagauzlar isteer yaşamaa birliktä. Gagauzlar hepsini bekleerlär. Da bu devletlär bizi hepsicii üürendi taa zeedä. Bu da bir büük adım. Ani bän yaptım orada, sanêrım, ani bu pek büük iş, meraklı bir iş. Hem bän isteerim, ani bizim gagauzlar, Gagauz komiteti, geçecek bu gözäl günnär. Bän sanêrım, biz bir tombarak masa toplanacez, hem ispolkom, hem zakondan kim oturêr, Народное собрание Kişinövdan. Da biz lääzım pek серьёзно принимать edelim решение, ani turizm развиваться olsun. Hem bän призывать ederim herbir insanı, kimin üreendä, bütün ürektä gagauzluk hem isteer braksın bu er üzündä bir gözäl bir след. Buyurun da gelin bana, gagauz sofrasına. Kim o becerer dikmää, başka iş yapmaa, beki çalmaa. Da biz yapalım birkaç küülän bir klaster. Da biz ötää dä gösterelim taa zenginnii bizim Gagauziyada. Benim kapularım hepsinä açık. Herbirinizä bekleerim. Bän severim Gagauziyayı, severim bizim gagauzluumuzu. Hem isteerim dua etmää bu gözäl günnerdä. Allah bizi hepsini prost etsin, brakmasın hiç. Korusun bizi, versin bizä saalık, versin birlik, versin çok akıl çorbacılara. Da bizim Gagauziya halizdän dä, te bu gözelliktän ekonomikada kalkınsın bilä, turizmdan bilä ekonomika, o hem büük, hem dä biz hiç unutmayalım bizim analarımızı, bobalarımızı, ne богатство braktılar onnar bizä. Onnarın adetlerimizi умножать edelim da gösterelim tabii ki, ani biz pek ii, gözäl insan. Saalık, kısmet, uşaklar yaşasınnar taa zengin, hem taa ii bizdän olsun uz-düz yaşamak er üzündä. Hem sevgi. Sevgi olmasa, bişey olmayacek biri-birimizä. Çok saa olun. Saa olasınız, Anna Konstantinovna. Bän dä sizä ii başarılar deerim. Bölä üüsek ödüllär kazanasınız herzaman. Çünkü bän deerim, sizin gibi bölä insan, ani herbir momenti bakêr bakmaa, hem dä o kadar da bütün cannan teklif etmää hepsini, sizä bakarkan deersin, ani bütün dünnä acaba gelecek bu insana. Ölä dä olsun. Ölä dä olsun, hem olar da ölä. Saa olasınız, tebrik ederim, kutlêêrım sizi, saa olunuz, ani geldiniz bizä, hem dä bu günü gözäl bizimnän başladınız. Saa olun. Çok saa olun. Siz kalın Allahlan. Hem ii günnär, gözäl günnär geçsin. İlerdä dä olsun gözäl yaşamak. Bän inanêrım, ani olacek gözäl yaşamak Moldovada. Salt birliktä olacek hepsi ii bizdä. Çok saa olun. Ölä dä olsun. Programamızı ileri ederiz. A gidelim, denni, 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 gerçek dünnä, denni, denni da. A gidelim, denni, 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 gerçek dünnä, denni, denni da. Hoppa-pa da, hoppa-pa, geldik kutlamaklan gelini dä gövi, gözäl yaşamaklan. Hoppa-pa da, hoppa-pa, geldik kutlamaklan gelini dä gövi, gözäl yaşamaklan. A oynalım, denni, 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 dünnä karşı, denni, denni da. A oynalım, denni, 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 dünnä karşı, denni, denni da. Hoppa-pa da, hoppa-pa, geldik kutlamaklan gelini dä gövi, gözäl yaşamaklan. Hoppa-pa da, hoppa-pa, geldik kutlamaklan gelini dä gövi, gözäl yaşamaklan. Ya kabul mu, konaklar? Hey, ya bak ya. Ya buyurun, svatılar. İlerlederiz programamızı, saygılı seyircilär. Sabaanız hayırlı olsun. Etiştik Paskellä yortularına. Hristiyannara deyni bu çok önemli hem gözäl bir yortu. Karılar eveldän taa, bu adet var bizdä, hazırlanêrlar, tertipleerlär evlerini, içerilerini, paska yapêrlar, pişirerlär. Teklif ederim sizi, birliktä gidelim Kazayak küüyündä. Bakalım, nasıl orada gider hazırlanmaklar Paskellä yortusuna. Şindi çekedecez koymaa paskalı. Bän biraz hamurcuu yumruklayım. Olsun bir türlü. Pelageya Dülger duumuş çok uşaklı ayledä. Beş kız ayledä oldukları için anasından herbir işi yapmaa üürenmişlär. En sevgili işlerin arasında Paskellä deyni paska hem rulet yapması. Yaptık biz çok paska. Ama açan bän evlendim, kaynana hastaydı, bän dä orada küçük gelindim. Şindi kaynana deer: gelin, yapacenız mı paska? Deerim, yapacez. Yapêrız paska, dedi, a kolaç kim yazacek? Deerim, bän yazacam, bän kolaç da bilerim yazmaa. Bän 15 yaşımdan beeri kolaç yazêrım. Bobam hastaydı, anam da onunnan bolniţadaydı. Yazdık. Şindi bän yazdım orada kolaç. Da kaynana söleer: oy, ne kıvrak kolaççıklar, te bän onu bölä hamurcuu yapêrım. Bakêrım formacaa görä. Te bu hamurcuk, te bu formacaa taman islää. Te koyduk, o kabaracek da dolacek. Şindi koyêrız onu da, sora bän onnarı erleştirecäm. Paska yapması uzun bir proţes. Hamur çarşamba günü geç avşamnen ya da gecedän çekettiriler. Gün duar-duumaz çorbacıykanın teknesi hamurlan dolêr. Onu tepsilerä koymaa sırası geler. A bu hamurcuk pek kolay yuuruldu, pek. Ölä yuuruldu kolay ki, şindi te yuurêrım, hiç elimä dä yapışmêêr. Hamurcuk islää özü, özlenmiş islää. Hamurun tepsilerdä kabarması da hayli vakıt alêr. Bu vakıt Pelageya Nikolaevna sobayı hazırlêêr, demeklän çırpıları getirer hem paskaların üstlerini yaalamaa deyni yımırtanın sarısını ayırıp düver. Soba yandıktan sora korlar vatraya yaydırılêrlar da 20 minuta kadar soba kapanêr, ki vatra islää kızsın. Bir 10 paskacık hazırladım, yaaladım onnarın üstlerini yımırtaylan. Şindi fırını açacam, korları çekecäm, bakacam kararını. Da çekedecäm sıra var dizmää, te dizecäm onnarı üç sıracık, hem dä bir paskacık da, всё, kapayacam fırını. Te bu taa büüyecekleri fırının dibinä. A, ortaya. Onnar orta erä. Buncuzları koyêrım üç ilkin, sora kraslıları, sora genä bu küçücükleri. Kraslılar ortada, ortada ateş her kerä yanêr ortada. Paskalar fırında bir saadadan durêrlar. Onnarı çıkardıynan üstleri şekerli suylan ya da düümüş yımırta biyazınnan yaalanêrlar. Hepsi paskalar, ruletlär hem kolaçlar perşembä avşamına kadar hazır lääzım olsunnar. İleri mamla biz hepsimiz yollardı iliştirmää. Yarımşar dilim paska, yımırta, komşulara hepsinä iliştirär, komşular da verärdi hepsi paskalarını. Paskelläyä hazırlanmaklar GRT kanalınnan barabar geçtilär. Bütün gün çekim grupamız da paska pişirmesinä katıldı. Çıtırdêr bütünä, bakın. Tak. Sora ne olsa bizim uşaklar göreceklär eski adetleri. Onnar bilmeyeceklär. Te onnar gördülär, nicä fırını yakêr, bän söledim, onnar deyeceklär, tölä denesin, gelin dä. Da öteyä dooru uşaklar da avezleneceklär. Ortodoks hristiyannarı Paskelläyä bu yıl çiçek ayın 16-sında nışannayaceklar. Paskellä yortularının adetlerinä görä, karılar uşaklarlan boyêrlar yımırtaları. Yıl-yıldan taa gözellener bu adet, diişiklik olêr, başka renklär, başka metodikalar, tehnikalar. Şindi birliktä bakalım, nesoy acaba. Paskellä yortusunun boyalı yımırtaların büülü maanası var. Büünkü videoda iki kolay, ama pek gözäl soy, nicä yımırtaları boyamaa, paylaşacez. Biz kullanacez imek boyalarını: maavi, açık lilaka hem pembä renklerindä. Derin çanaa sıcak suyu dökeriz da sulu boyayı katêrız. Beş-altı damna, onnar eteceklär, yımırtalar boyansınnar. Karıştırêrız suyu boyaylan, birleşsinnär. Katêrız bir dä büük kaşık sirkä, boya kaavileşsin. Geçeriz ilk soy boyamaya. Ona deyni saa yay lääzım olacek. Onu öncä erideriz, yımışacık olsun. Alêrız çetkacıı da te bölecä koyêrız yımırtaya. Saa yaylan islääcä bütün yımırtadan geçeriz. Şindi yımırtayı boya içinä kolvereriz. 30 sekund bekleeriz da çıkarêrız. Sora kiyat peşkircinnän sileriz suyu. Boyamak ilin hem meraklı oldu. Şindi ikinci soya geçeriz. Boyamak iki etapta geçecek. Sıcak suya altı damna maavi boyadan damnadêrız hem açık lilakayı ikinciyä. Karıştırêrız, boya suda eriyincä, birär kaşık sirkä katêrız herbir rengä. Yımırtaları 30 sekunda kadar boyalar içinä kolvereriz. Vakıt eterli olacek, yımırtalar boyansınnar deyni. Renklär açık olêrlar. Böleliklän boyêrız hepsi yımırtaları da ikinci etapa geçeriz. Ayırı sıcak suya pembä hem maavi boyaları damnadêrız, ki renk koyu lilaka renktä olsun. Birär kaşık sirkä hem dä oloy katêrız. Boyalı yımırtaları boya içinä kolvereriz 10-15 sekunda. Te bölä iki rengä yımırta boyandı. Çıkarêrız kiyat üstünä, sileriz zeedä suyu. Herbir yımırtanın özel resimi oldu. Bu da gözellii gösterer. Boyamanın son çıkışı bu takım. Originallı görüntülär. Büülü efekt olsun deyni altınnı kuru boyayı üstün parmaklan koyêrız. Yımırtalar kosmostan gelmä gibi oldular. Gözäl diil mi? Paskellä yortularınız kutluca olsun. Paskellä yortularına etiştik, saygılı siiredicilär. Bän dileerim sizä saalık hem kısmet, hem dä hepsi bütün dünneyä usluluk.